nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. The sixth station. Ubi Veronica Christo obviat. Quam illa praeclarum speculum a Christo obtinuit, in hoc te semper contemplare. Et si vidimus eum non habentem speciem neque decorem despectum et novissimum virorum virum dolorem et scientem infirmitatem, et quasi absconditus vultus eius, unde nec reputavimus eum, inglorius est inter viros aspectus eius, et forma eius inter filios hominum. Ipse autem est speciosus forma prae filiis hominum, cuius livore sanati sumus. Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison. Pater noster, qui es in caeli, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris. Et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Domine Deus, virtutum converte nos, et ostende faciem tuam, et salvi erimus. Ne avertas faciem tuam a nobis, et ne declines in ira a servis tui. Domine, exaudi orationem meam, et clamor meus ad te veniat. Oremus. Domine Iesu Christe, The seventh station. Ubi Christus sub iudiciaria porta secidit. Quomodo tu in iudicio extremo subsistes? Tradiderunt me in manus impiorum, et inter iniquos proiixerunt me, et non perserunt anima mea. Congregati sunt adversum me fortes et sicut gigantes steterunt contra me terribilibus oculis intuentes et plaga crudeli percutientes subsanaverunt me. Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison. Pater noster, qui es in caeli, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, Fiat voluntas tua sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris. Et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ego autem sum vermis et non homo, obprobrium hominum et abiectio plebis. Omnes videntes me deriserunt me, locuti sunt labiis et moverunt caput. Domine, exaudi orationem meam, et clamor meus ad te veniat. Oremus. Domine Iesu Christe. The eighth station. Ubi mulieres Christum deplorant. Ubi sunt lacrimae tuae, quibus sola peccata tua, nullam vero aliam re temporalis iacturam defleas? Filiae Ierusalem, non lite flere super me, sed super vos ipsas flere, et super filios vestros. Quoniam esse veniet dies in quibus dicent: Beatae steriles et ventres quae non genuerunt, et ubera quae non lactaverunt. Tunc incipient dicere montibus: Cadite super nos, et collibus: Operite nos, quia si in viridi ligno haec faciunt, in arido quid fiet? Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris. Et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Spiritus oris nostri Christus Dominus captus est in peccatis nostris. Sescidit corona capitis nostris, ve nobis quia peccavimus. Domine, exaudi orationem meam, et clamor meus ad te veniat. Oremus. Domine Iesu Christe. The Ninth Station. Ubi ultimo cecidit ad montem Calvariae, quotis peccatis nostris Christus opprimitur. Popule meus, quid feci tibi, aut in quo contristavi te? Responde mihi. Ego te eduxi de terra Aegypti, et tu me eduxisti ad patibulum crucis. Ego te pavi manna per desertum 40 annis, et tu me cecidisti a lapis et flagellis. Ego dedi tibi sceptrum regale, et tu dedisti capiti meo spiniam coronam. Quid ultra debui tibi facere et non feci? Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris. Et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Sicut ovis ad occisionem ductus est, et quasi agnus coram tondente se abmutiit, tradidit in mortem animam suam, ut vivificaret populum suum. Domine, exaudi orationem meam, et clamor meus ad te veniat. Oremus. Domine Iesu Christe. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen.